domowina je zdobyła w założenskim lecie 1940, jeszcze nie bieża na NDR. Also przed założeniem, ja nie pół lata stroną WF, a potem, gdyż się NDR założyła, bychował on. A po przewrocie pasu so te ludzi dopomnili a wiedzieli, że we Wukodzie dała jedna narodna menšina, to się na nas obrócili, przedewším Danojo. A su nas przeprosili do Mnichova, a brali one berene body, bo chciało też tej WF, tej europejskiej organizacji przystupili. Ja sam tam z mandatem Zerskiego Przedsiedztwa jechał, myśmy byli jedna delegacja 4 ludzi, jeszcze może brać. To by się Faro Malink, Ludmila Budarowa, ja, a potom profesor Kašpor. My 4 jsme tam jeli ze 15 demarkami v toši, když bychu na prvním dňu pryč, a potom su nás te Danojo tam udržovali 3-4 dny, a my jsme na tom kongresu so popromjera derečuli, ale pitnili nedom, že je tu ta celá organizácia vúzačne na západný svět usměrena. To říká, tam jsou byli národné menšiny ze celé západné Európy a tak dále, podľa především te němské menšiny, ale lid máš tu ze Wukoda. Tutun proces přístupa wukodnych národnych menšin, především těch slovenských, je s naším zástupom do WF rost.